Pues aquí va la intro, pero como me da flojera ponerla, mejor no pongo nada. No es cierto, ahí te va. Apúntele bien. Un manjar. Tengo miedo, tengo miedo, tengo miedo, tengo miedo, tengo miedo. Surprise, motherfucker. Holy shit, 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 shit. Really, nigga? Do it! Just do it! Oh my God! Gay! Bruh. ¿Por qué, señor? ¿Por qué? Monster kill, kill, kill. Yes! Oh my gosh! Boom headshot! Boom headshot! Boom headshot! Grosero. Fatality. Estúpido. ¿Esto qué es? Fuck off! Headshot. ¡Qué emoción! Pero madre mía, Willy, ¿qué haces aquí con
compañero! What? No, you didn't! That was cute, Nick. Bro! Oh my god! Oh my god! No, you just... Oh! Oh my god! Oh! Oh my fucking god! Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. I still hear your voice. Straight from the underground, a young nigga got it bad, cause I'm brown. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. And his name is John Cena! He's gonna get in the ring and put boots down. This my shit. All the girls stomp your feet like this. Ba-ding,